Tanto mga partner, Sabado kita desde el diatun partner reporter tali si Capfred Atilano para sabi. Si Ketalba El Rio cerca li parte na Giwan. Capfred. Yasubil agua, Yasubil partner. Agua. Naku, bisyade. Tami kitas ng mga partners. Rio. Aha, amo estel diatun live feed. Capfred Atilano, go! Yes, partner Gay, no, partner Hill. Precisamente, kita na barangay de Giwan, en particular na puente mismo, que donde tas observa kita, El Rio. So, a las 3 de la tarde, ya tiene que report, el agua de aton level, 74 point something. And then, as of 3:30, ya subili na 75.5. And then, after ko na kayo, mga alas 4, ya verifika kita, ya tiene el que subi el level na 76 ya. So, ese más tiempo, tamira kita, ta subi el agua aquí mismo, que donde ese más tiempo, tal vez, kita advertencia, allí mismo natugbungan, a lo menos puede sila bisa, kung ese agua que donde ya sale reportado mga alas 3 que taabahaya ese más tiempo. Base también sa monitoring center del barangay Media Partner Hill, Partner Ray. Sabi to, partner, nuevo lang ito eksperensya aguacero. Aquel bien claro que aquí na pueblo, bien fuerte el ulan cuanto hora, que partner, mga 12 hora que el para, descansa, and then ulan. Este araw no kita ulan aquí na pueblo, arriba na monte que tal ulan gali partner. Base na di aton observasyon ni nantes, Kuro El Monte, amo se razón, si porque se mga tiempo yaman avenida, que tiene posibilidad grande la ulan na fuerte no, aguacero inante allí parte na Montesco lugar. And then, bien fuerte el correntazo del agua también na video di tuyo, y bien chocolate kayo. Nada más temprano tiempo, ya kita ki menos L. Tantos mga minuto lang ya pasa, ya cambia ta puesto y observa kita, que al fin la situación más a subile y el correntazo fuerte pa siempre este mga tiempo. Una indicación que el agua ni pa totalmente para arriba que este tiene que hacer también na información más temprano tiempo. Ya dale ka nato aviso mismo el assistant general manager Alejo Rojas para dale advertencia con el mga bahuran lugar kenta queda na canto del río este mga tiempo y el mga preparación a lo menos hindi el cansa en la seguridad. All right. Vamos a hacer más reciente update acerca de la avenida que donde se más tiempo observa kita más trabaja, más subir también el level aquí na Giwan que donde indicación kay tiene que alarma con el mga vivientes na bahura lugar. Para na report del pueblo, Capet Atilano, I-105.9 News FM, Media mo. Report del Pueblo. Sali lang informao y alertao pero no mataranta aquellos mga kita queda na bahura lugar, el Cajida del Agua sa Lenamonte, siete barangay ese tapasa, prinsipya kinapasonangka para kina Santa Maria, Tumaga, sa Lesi Tumaga, pasa sa Kion del Diaton San Bernardino Bridge. Yes, Para Giwan. kisa na Tetuan, Giwan, hasta paralya sina Tubungan. Tubungan. Butada de ese paralya na mar, ojalá low tide ara para el agua Right. isi flow lang paapuera. Kay si por ejemplo high tide también kabaransina el correntazo del agua, dilikaw kita. El mga ken na bahura lugar. Es el advertencia, tasalay con el Water District, kay sila masabi li arriba na monte. Kay talil diaton también mga personajes del Zamboanga City Water District na diaton Diversion Dam. Tapos des informa dayon na abajo si Grande el agua arriba na monte. Kay may gat otro lugar donde el agua ay pasa partner, pasa kat ese na rio. Right. Para kikat ese kanaton abajo na pueblo o aki na Tugbungan area. Mientras tanto mga partners,